Osman Bey'in eşlerinin gizli savaşı öyle keyifliydi ki insan o savaşa dahil olmak istiyor. Konuş. Kim? Mihail Koses. Osman Bey emridir. Esir tuttuğum Turgut Bey'i isteriz. Bu Turgut Osman için çok önemli. Madem ki bir Türk beyini kafese koymaya kalkar, o vakit bize de pusatlarımıza davranmaktan başka bir çare bırakmaz. Türk asla esir olmaz.